Camaru dito sa bayan ng Magalang at karamihan nahuhuli ang mga ito sa mga matutubig at mapuputik na lugar tulad ng palayan. Oy ma, akalingwan ko din Camaru. Sa mga paboritong luto ng Camaru ay adobo at iba pang putahe na ibinida sa kalutong Camaru sa pagdiriwang ng Camaru Festival. Pasiklaban sa kani-kanilang recipe ang bawat barangay. May kalgaretang Camaru, Camaro at ginataang Camaru Burenghe na siyang kinilalang first place sa Cook Fest. Sinabay din namin yung
gatang gabi. Tapos nilagyan namin ng turmeric para tuloy-tuloy ang lasa niya. At least, konti lang yung ingredients na pero masarap at saka mabango siya kapag binamoy. Palakpakan tala po, rin kaya katamang mumunang grupo. Ang Magalang ay isang munisipalidad na kung saan sagana sa sining at kultura ng mga Magaleños. Bagamat ito ay binalot ng matinding pagsubok dulot ng pandemya COVID-19. Bumangon sila at nagtulong-tulong, dito nabuo ang pagkakaisa ng mga Magaleños at muling naibalik ang Camaru Festival upang hikayating makiisa at umunlad muli ang industriya at turismo ng munisipalidad ng Magalang.
iti ing aldoning amanong suswan. Iti ing bengining upayang labuan. Burenyo kong istorya ke ingke kaming gawang palabas. Ating metong amakwaltang anak, bat kingkeyang eskwela. Dus naning ingkong na akwita. Manaya kaya inyang agatan keng mangan, ikit na ing ulam, may yakit ing kabuysitan, belabag ing pinggan. May sakit kulob kaya, may ngilid ing kakong luwa. O ba't di nagulyay nga pukong makanini. Ene pagdamutan ing makaarap king lamesa. O ginu, sopan mo kong baywan ke ing apoku. Sopan mo kong itatak kekeya ing kekeng kabiyayan kanita. Pamandakap Camaru, ing megsilbiming kabiyayan. Nung alang Camaru, eke kumabiyus king kasakitan. Malyarya ing kwento king malwalas amarangle. Ding mga sipag ga ortelano, mangambul pating ngapon. Kambeda rin karelang asawat anak. King lalam na ning aslag ning aring aldo. Datang inguran, duldulat idlap. Lumwala ding Camaru, dakpando reng tao. Pamisali kanan, yang ke kaming kemulatan. Iti ing biyaku kanita, ing yakwang aral, maging kontento ka, nanumang atin ka, iti ing susi, king galak ning pusot, kaluluwa.
dalaga, lawan kaya pasa nung ninuya. Ikeling-keling ne itang buntok ng salikap may bugma na buya. Aro katinyas na nitang dalaga, lawan kaya pasa nung ninuya. Ikeling-keling ne itang buntok ng salikap may bugma na buya.
at ibang rehiyon ng China ang 2019 Nobel Coronavirus. Isang linggo matapos nito, inileklara ng WHO ang isang public health emergency. I'm declaring public health emergency of international concern over the global outbreak of novel. Buong mundo naka-alerto sa nakamamatay na novel coronavirus. Huwebes, inumpirma ng Department of Health ang unang kaso ng 2019 na ESMOC sa Pilipinas. Kahit na lang 5,000 manggagawa na wala ng trabaho at tapos magsara ang halos 3,000 na pinagyan. Here they are, our 8 participating group for the night for their free showdown. Oriana din Camaru, Oriana din Camaru, Oriana din Camaru, Oriana din Camaru, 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 Camaru. Ika porque tantang sabate, sabate, tisante, Oriana, asuin me, Camaru, kawe, kawe.
Wow, ladies and gentlemen.